Burası nazofarenks. Ne kadar dar nazofarenks görüyorsunuz. Zaten alerjik bir hasta olduğu için de sekresyon çok fazla. Aşağıya doğru iniyorum. Burası dil kökü. Şimdi de bakalım. Bunlar kortovokaller. Şurası epiglot. Arkada aritonoidler var. Aritonoidlerin yanında özofagusun girişi var. Bak hastamızın sağ seslerinde birazcık bir nodülü var. Diyeyim bakalım. Bak seslerinden zaten şeyden de belli. Ses tonundan da belli. Şimdi tekrar horlar yapalım. Çekin burnunuzdan. Burası dil kökü. Dil kökündeki darlığa bakıyoruz. Dil kökü iyi gözüküyor. Yani daha çok nazofarenks'ten kaynaklanıyor. Ama asıl problem de muhtemelen geçmişteki sigaraya bağlı ranki ödevinin olması.